Corriendo. Hola amigos de YouTube, yo soy Daniela y esta vez les traigo un nuevo video. Pero antes de decirles, los invito a suscribirse y que le den manita arriba. Y bueno, hoy traigo a mi amiga Karen y va a ser su primera vez haciendo slime. Aquí ya tenemos los ingredientes. Listo, te tiene que quedar algo así. ¡Uy! Me estoy cayendo. A ver, a ver. Tiene que quedar. A ver. A ver, así. A ver, agarra tantito la cámara. Ay, perdón por eso, pequeño. Es que por aquí le puse una servilleta. Ya le echaste a perder. Ay, se escurre. Bueno, así. O así. Bueno, a ver. Con la servilleta. Siempre con errores. La otra vez tuve un error que manché todo el sillón de slime. Aclarando, yo nunca he hecho un slime. Ok, ¿me has visto videos? No. Bueno, sí, pero se ven fácil, pero en la realidad no. ¿Qué le tengo que echar primero? No sé. ¡Ah! No todo, porque lo voy a ocupar para pegar semillas. Échale un poquito más. Ya. A ver. Y que No sé. Oye, ¿trajiste sulborax? No sé. Creo que es este. Te voy a echar primero el escudo. No todo, porque lo voy a ocupar para mañana. Voy a echar un poquito para Mira, que se está cayendo. casi un fosforescente. Quiero que se haga. Ya. Ahí lo voy a mezclar. Sí, es el color que quería. ¿Le puedo echar un poco más de color? No. ¡Ah, no! Me doy así. Mira, por aquí hay unos brillitos. Ok, creo que vas a triunfar. Déjalo líquido, déjalo así. Ahora voy a echarle una tapita. Una hoja. Déjalo pegajoso. Chan, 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 chan. Chan, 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 chan. ¿Qué es así? Ah, no, creo que sí te está haciendo. A ver, ahora tócalo. No, pues todavía no está. Es que sí se está despegando en el molde, pero está muy feo. La servilleta. Ay, no, qué mal. Creo que ya no está. No, creo que ya. Es que me pasé de agua. Creo que se derritió. Amásalo. Chan, chan. Hay que poner un poco de música para este momento. Cámara rápida. Ah, no, no se puede. Uy, ¿qué es este tipo de producción? Uy, no, qué lenta, Un buen dibujo, bórax con agua. Sí, fue un error. Miren, está flotando. Eché mucho. O sea, pensé que no estaba hecho y se le quité la botella a Daniela y le eché un buen. Hasta se me tiró, se me regó. Sí, ahí. Oh, mi dedo cubrió. Pero miren, Creo que le falta resistol. a ver, amásalo. A ver. No, me das asco. Uy, no, esto está feo, feo.
Ya, amásalo. Oye, se hizo como fluffy, ¿no? Eso. Barrilito. Pongan en los comentarios si sí se hizo. Pero primero que lo amase. ¡Se pegó todo! Vamos, tú puedes. Del de barrilito, ¿cómo se llama? Sí se hizo, ¿verdad? Del de barrilito. Sí. O Algo parecido. Se echa pedos este. ¿Sí? Sí. ¡Oh, qué chido! Vamos. ¡Qué desastre! Nunca hagan un slime en un patio. No, mejor en el patio. No, no, todo está manchado. Tengo una buena recomendación. No se te toca. ¡Hacer chicle! ¡Hacer chicle! ¡École! No, échale más, Borax, échale más. Mira. Le eché mucho. Tengo una buena recomendación. Échale más o menos de pegamento. Un poquito, no sé. ¡No! Se cayó. Eso te pasó. Eso te pasó por estar de bromosa. No, tenemos que limpiar. Sí, aquí sí regañan. Porque no, tenemos que limpiar, trapear. Ay, Casi vamos a hacer slime en escondido. ya, mira. ¡Lo rescató! No. Oye, y si quieres gastamos tu pegamento, te lleno tu frasquito con mi pegamento que tengo. Sí, ahorita este video va a ser eterno. Ay, échalo para allá. Échalo para aquí. Nuestras manos. ¿Cómo está? No sé ni cómo le voy a poner pausa al video. Ya, no. Ya está. Ya. Pero aquí en el hoyo. Ay, sí. Estás echando plantas. Esta fue un fracaso total. ¿Este se echa pedos? Mira. Una sopita.